Halo guys, malam ini aku lagi masak daging kurban. Nah, ini baru sempat dimasak ya. Jadi karena kemarin 2 hari itu setelah Lebaran Idul Adha kita ada silaturahmi dengan pihak keluarga yang jauh. Makanya malam ini baru sempat dimasak. Kalau untuk pertulangannya itu pas hari raya Idul Adhanya, pas waktu sorenya itu udah dimasak. Jadi untuk perdagingannya baru dimasak malam ini. Kalau di tempat kalian gimana nih? Udah dimasak semua kah atau masih ada kah? Kalau aku sih ini juga nggak dimasak semua, masih ada sisanya di kulkas.